Il faut que l'argile passe par le feu du four pour devenir ce qu'elle doit vraiment être. Pour tenir dans le temps, pour résister, pour durer. Seigneur, si tu dois me mettre au feu, mets-moi au feu, mais reste près de moi dans les flammes. Reste près de moi. J'ai compris maintenant pourquoi certaines saisons de vie brûlent, pourquoi certaines périodes font si profondément mal à l'âme. Ce n'est pas la punition de mes fautes et de mes calculs, c'est le feu du potier qui fixe et établit ce qu'il proclame. L'argile non cuite se casse dès le premier vrai choc difficile. Elle retourne à la boue sous la première pluie un peu forte. Mais l'argile qui a traversé le feu devient forte et utile, devient un vase que même le temps ne reporte pas vers la morte. J'ai longtemps fui le feu, j'ai longtemps cherché les chemins doux, j'ai longtemps prié pour que les saisons difficiles passent vite. Mais j'ai appris que le feu est parfois le seul chemin pour nous, pour devenir ce que nous devons être selon sa limite. Il y a des choses en moi qui ne peuvent partir qu'au feu, des impuretés qui résistent à tout sauf à la chaleur de sa présence, des habitudes, des peurs, des orgueils, des nœuds anciens qui ne se défont qu'au contact de son ardente patience. Alors brûle-moi si c'est ce qu'il faut vraiment pour moi. Fixe en moi tout ce que tu as déposé depuis le début, que je sois assez solide, assez forte pour le haut, assez pure, assez vraie pour être utilisée pour ta vertu. Je ne fuis plus le feu comme je le faisais autrefois. Je comprends maintenant ce que la chaleur de ta grâce fait. Elle enlève tout ce qui n'est pas de toi en moi, et elle révèle la beauté que tu avais placée depuis que tu m'as faite. Brûle-moi pour que je brille, brûle-moi pour que je sois vrai, que la douleur de l'argile devienne éclat de ton reflet. Je ne fuis plus le feu, Père, je t'enlivre vers ta flamme, car je sais que de l'autre côté, je saurai enfin qui tu m'as faite. Brûle-moi pour que je brille, que mes impuretés s'en aillent, que ce qui reste soit distillé, que ce qui reste soit toi en moi. Le feu de ta présence, le feu de ta sainteté me transforme en offrande, me transforme en vase pour ta gloire. J'ai vu des sœurs ressortir du four de l'épreuve intense, avec une lumière sur leur visage que je n'avais jamais vue nulle part. Une paix profonde qu'aucune théologie seule ne dispense, une joie qui vient de là où Dieu a tout vu et tout su dès le départ. Je veux cette paix qui dépasse tout entendement humain. Je veux ce visage que la souffrance traversée a poli et affiné. Je veux cette douceur qui ne vient que du chemin que Dieu choisit pour ceux qu'il a décidé de raffiner. Alors Seigneur, prends mes années d'attermoiement et de fuite, prends mes années où j'ai refusé ton travail sur ma vie et transforme tout ça en quelque chose qui reflète ta suite, en quelque chose qui parle de toi partout je vais et vis. Car le but du potier n'est pas de faire souffrir l'argile, le but du potier est de créer quelque chose de beau et de durable, quelque chose qui servira, quelque chose qui sera utile, quelque chose dont on dira c'est une œuvre remarquable. 1 Pierre chapitre
afin que l'épreuve de votre foi, plus précieuse que l'or périssable qui se prouve par le feu, soit trouvée en honneur, en gloire et en louange lors de la révélation de Jésus-Christ, Père. Je ne comprends pas tout ce qui m'est arrivé dans ma vie. Je ne comprends pas toutes les saisons douloureuses. Je ne comprends pas tous les feux que j'ai traversés. Mais je choisis de croire ce soir que tes mains n'ont jamais lâché la roue. Que même dans le feu le plus intense, tu étais présent. Que tu étais avec Shadrach, Meshach et Abednego. Ils cherchaient le quatrième homme dans le feu, et c'était toi. C'était toi. Dans le feu avec eux. Tu étais là dans le feu, et tu es là dans mon feu aussi. Brûle-moi peur, mais reste avec moi. Dans les flammes, je te confie ma vie. Je te confie ma forme. Je te confie ma douleur et ma joie. Que ta gloire soit visible sur ma vie après le feu, que les gens voient ton œuvre et non ma souffrance. Façonne-moi, façonne-moi. Brûle-moi pour que je brille. Il répondit: voici, je vois 4 hommes marchant libres au milieu du feu, sans en être blessés. Et le quatrième fut semblant un fils des dieux. Tu étais dans le feu avec eux. Tu es dans mon feu avec moi. Brûle-moi pour que je brille. Brûle-moi. Brûle-moi pour que je sois vrai. Brûle-moi. Façonne-moi. Façonne-moi. Comme l'argile devant le potier. Je suis à toi, je suis à toi. Au feu, mais reste près de moi dans les flammes. Reste près de moi. J'ai compris maintenant pourquoi certaines saisons de vie brûlent. Pourquoi certaines périodes font si profondément mal à l'âme. Ce n'est pas la punition de mes fautes et de mes calculs. C'est le Seigneur, tu me connais avant que je respire. Tu me vois avant que j'ouvre les yeux. Tu es là dans chaque endroit où j'expire, dans chaque larme que je verse en silence vers toi. Me voici. Je suis venu à toi les mains complètement vides, brisée comme une jarre abandonnée au bord du chemin. Mes larmes ont coulé dans les nuits les plus humides. Mais toi tu m'attendais depuis le tout premier matin. Je suis l'argile encore brute, encore froide, façonnée par des mains que je ne mérite absolument pas. Tu n'as pas fui ma peur ni ma blessure noire et froide. Tu t'es doucement penché sur moi avec une si tendre voix. J'avais cru que j'étais trop abîmée pour être aimée. J'avais cru que mes cassures me rendaient inutilisable. Mais tu es venu dans ma nuit et tu as tout ramassé. Tu as vu une œuvre là où je ne voyais que du cassable. Je portais le poids de mes erreurs comme une pierre. Je portais la honte de mes jours
jour comme un manteau gris. Mais tu es entré dans ma vie comme une douce lumière, et tu as dit doucement viens, je refais tout depuis le début ici. Et dans le silence profond de ton atelier sacré, j'entends le battement fort de ton cœur qui bat pour moi. Douce et patiente et sur ta main sur chaque bord de cette vie que tu veux transformer selon ta loi. Tu ne te presses pas, tu prends le temps qu'il faut, tu connais chaque endroit qui a besoin de tes soins. Je travaille avec amour Depuis le bas jusqu'au haut, et tu ne t'arrêtes pas tant que l'œuvre n'est pas loin. Façonne-moi, façonne-moi Comme l'argile devant le potier. Je me rends à toi, je me rends à toi. Que ta volonté soit ma vérité. Prends ma peur, Prends ma fierté, prends tout ce que je croyais être. façonne-moi à ton image, façonne-moi pour ton amour. Façonne-moi, façonne-moi Que mes mains savent ce que je dois devenir. Je m'abandonne à toi, je m'abandonne à toi. Dans chaque hier, dans chaque avenir, que je ressemble à toi de plus en plus, que mon cœur batte comme le tien. Façonne-moi à ton image, façonne-moi par ta grâce sans fin. Parfois la roue tourne et je perds tout équilibre. Je glisse lentement entre les doigts de mes propres choix. Mes décisions me semblent être ma seule frontière. Mais tu ne lâches pas, tu restes libre et tu tiens droit. Je vois mes fissures profondes, mes vieilles marques anciennes, les endroits où j'avais cru que tout était définitivement fini. Mais toi tu dis doucement, c'est là où je commence vraiment. Là où le monde abandonne, c'est là où tu t'es assis. Tu vois ce que personne d'autre ne peut voir en moi. Tu vois le vase brillant dans la boue de ce que je suis. Tu as une vision pour ma vie, une forme, une loi. Et tu travailles même pendant les plus longues nuits. Quand les autres voient la boue, tu vois la porcelaine. Quand les autres voient la fin, tu vois le commencement. Quand je pleure dans le noir et que ma douleur est pleine, tu souris doucement et tu continues ton mouvement. Façonne-moi, façonne-moi Comme l'argile devant le potier. Je me rends à toi, je me rends à toi. Que ta volonté soit ma vérité. Prends ma peur, Prends ma fierté, prends tout ce que je croyais être. façonne-moi à ton image, façonne-moi pour ton amour. Seigneur, je pose mes deux mains dans les tiennes ce soir. Je ne sais pas encore ce que tu veux faire de moi, mais je fais confiance à ton regard sur ma vie. Toi qui vois l'œuvre là où je ne vois que de la boue. Toi qui vois la lumière là où je ne vois que la nuit. Vas-y doucement, mais vas-y Père, je suis là devant toi. Je ne bouge plus, je ne résiste plus. Je suis ton argile, Je suis ton argile. fais de moi ce que tu veux. Fais de moi ce que tu aimes. Fais de moi ce que tu aimes. Fais-moi ce que tu as promis. Depuis avant ma naissance, Comme l'argile est dans la main du potier. ainsi vous êtes dans ma main, dit l'Éternel, dit l'Éternel. Ainsi vous êtes dans ma main. Façonne-moi,
sens bloqué? Fatigué spirituellement? Des problèmes qui se répètent sans explication? Ce n'est pas un hasard. C'est un combat spirituel. Et tu peux le gagner. Avec ce pack exclusif, 3 e-books puissants, plus 30 audios de prière et des chansons gospel d'adoration. Ton arsenal complet pour briser les blocages, protéger ta famille et reprendre autorité sur ta vie. Téléchargement immédiat, résultat réel. Et aujourd'hui seulement, 3 pour le prix d'un N, nous sommes en promotion. Ne reste pas bloqué. Décide maintenant. Clique, télécharge et transforme ta vie. Ta victoire commence ce soir. Le lien se trouve en commentaire. Visite notre boutique. Sois béni. Il y a un endroit où je vais quand tout s'effondre autour de moi. Un endroit secret que le monde ne connaît pas. Un endroit où la paix existe, même dans la tempête. C'est l'atelier de mon Père céleste. Et là-bas, il m'attend toujours. Il m'attend toujours. Dans l'atelier de mon Père, il fait toujours chaud et bon, même quand dehors les saisons sont glacées et sans pitié. Il y a quelque chose dans cet air qui monte si haut, si profond, qui fait que les âmes les plus brisées sont doucement replacées. Je viens avec mes morceaux épars dans un tablier froissé, tout ce que la vie a cassé, brisé durant cette longue semaine. Et lui ne dit pas pourquoi tu t'es encore laissé aller. Il dit doucement avec amour, donne-moi ça, je connais cette peine. Il ne me juge pas, il ne soupire pas devant mes échecs répétés. Il ne compte pas le nombre de fois où je suis revenu cassé. Il ouvre les bras chaque fois avec la même chaleur dorée. Et il reprend l'œuvre là où il avait laissé la dernière fois. Je ne mérite pas cette patience, je le sais profondément. Je ne mérite pas ce regard qui ne se lasse jamais de moi. Mais la grâce ne fonctionne pas sur le principe du mérite vraiment. La grâce dit simplement, viens exactement comme tu es là. Et il travaille en silence sur chaque partie de ma vie. Et il travaille avec une douceur que je ne comprends pas encore. Il connaît la différence entre ma peur et ma profondeur vraie. Il sait ce qui doit partir et ce qui doit rester et se renforcer. Ses mains ne tremblent pas même quand la tâche est immense. Ses mains ne se découragent pas même quand c'est la 100e fois. Ses mains portent en elles une éternelle compétence. Ses mains savent exactement quoi faire de moi. Dans l'atelier du Père, je dépose tout ce que je suis. Dans l'atelier du Père, il refait tout ce que la nuit a détruit. Ses mains sur mon visage, ses mains sur mon passé. Je ressors de cet atelier un peu plus à son image. Il n'y a pas de condamnation. Du Père, il n'y a que la transformation. Ses mains sur ma douleur, ses mains sur ma honte. Je ressors de cet atelier plus légère chaque fois que je remonte. J'ai vu des vases d'une beauté d'or sortir de la boue la plus noire. J'ai vu des vies entières et brisées, remises debout sur leurs pieds.
Des femmes qui n'avaient plus de voix, plus de force, plus de mémoire. Ressortir des mains de Dieu en se souvenant enfin qui elles étaient. Des femmes qui portaient des noms que personne ne voulait porter. Des femmes qui pensaient que leur histoire était leur identité finale. Des femmes que le monde avait classées irrécupérables et à écarter. Ressortir de l'atelier du Père avec une dignité royale. Alors je n'ai plus peur de ce que je deviens sous ses soins, sous la pression de ses mains expertes, sûres et bienveillantes. Ce qui semble parfois douloureux n'est que le chemin vers la forme qu'il a gardée pour moi depuis avant que j'existe. Je ne suis pas un accident, je ne suis pas une erreur divine. Je suis un projet en cours entre les mains du Tout-Puissant. Je suis une œuvre qui progresse selon une vision qui définit. Je suis l'argile d'un potier infiniment patient et aimant. Ésaïe chapitre 64 verset 8. Et pourtant éternel, tu es notre Père. Nous sommes l'argile, et c'est toi qui nous as formés. Nous sommes tous l'ouvrage de tes mains. Nous sommes l'ouvrage de tes mains. Je suis ton ouvrage, Père. Pas l'ouvrage du monde qui m'a blessé, pas l'ouvrage de mes erreurs qui m'ont marqué, pas l'ouvrage des paroles dures qu'on a dites sur moi. Ton ouvrage seulement. Travaille, Père, travaille sur cette argile. Je ne me laverai pas de cette roue avant que tu dises que c'est fait. Je reste dans ton atelier, je reste entre tes mains, je reste. Car nous sommes son chef-d'œuvre, créé en Jésus-Christ pour de bonnes œuvres que Dieu a préparées son chef-d'œuvre, son chef-d'œuvre, son chef-d'œuvre. L'atelier du Père, c'est là que je vis. L'atelier du Père, c'est là que je grandis. Seigneur, entre tes mains, je suis bien dans ton atelier, Refais-moi comme tu l'as toujours voulu. Je suis ton ouvrage, je suis ton ouvrage. Il y a quelque chose qui change en moi. Quelque chose que je ne peux pas expliquer avec des mots. Quelque chose de profond, quelque chose de réel. C'est lui qui travaille en moi. C'est lui qui refait tout. Tu as pris mon cœur endurci par tant d'hivers sombres, et tu as soufflé dessus comme on souffle sur les braises. Ma résistance était ma seule frontière dans les décombres, mais tu as tout traversé avec une grâce qui m'apaise. Je ne savais pas qu'on pouvait être refait de l'intérieur. Je pensais que mes blessures profondes étaient permanentes, que les traces du passé restaient gravées dans mon cœur douloureux. Mais tes mains expertes ont tout changé en quelques instants. J'avais construit des murs autour de ma vie brisée, j'avais mis des cadenas
décidé que personne n'entrerait dans mon passé. Mais tu as frappé à la porte et tu as tout libéré. Je t'avais dit non si longtemps que j'avais oublié ce que ça faisait de dire oui à quelque chose de grand. Tu as attendu patiemment sans jamais te décourager. Le jour où j'ai ouvert, tu es entré doucement en avançant. Tu ne brusques pas, tu ne forces jamais rien. Tu attends que je lève les bras vers toi. Et doucement, si doucement, avec beaucoup de soin, tu effaces et tu recommences chaque fois. Tu connais le rythme de mon âme mieux que moi. Tu sais quand avancer, quand simplement tenir. Tu portes chaque partie de ce que je suis en moi. Et tu façonnes chaque jour ce que je dois devenir. Douce transformation entre les mains du Créateur. Douce révélation de qui je suis dans ton cœur. Tu sculptes chaque partie, même celle que je cache, avec amour infini. Tu traces ton image en moi. Douce transformation, je ne suis plus ce que j'étais. Douce libération de tout ce qui me retenait. Tu effaces mes anciennes formes. Tu remodèles mes vieux contours. Avec patience et avec norme. Tu fais de moi ton chef-d'œuvre pour toujours. Il y a des nuits où la roue tourne dans le mauvais sens, où la douleur est le seul bruit que j'arrive à entendre, où mes pensées s'emballent et perdent tout leur sens, et où j'aurais voulu tout lâcher et me répandre. Mais je t'offre ce qui est horizontal dans ma vie, tout ce qui rampe sur le sol et ne sait pas s'élever, tout ce qui cherche la lumière mais reste dans la nuit, tout ce qui veut monter mais n'arrive pas à décoller. Prends mes habitudes que je n'arrive pas à quitter seul. Prends mes réflexes qui ne viennent pas de toi, Seigneur. Prends mes sourires que j'utilise pour cacher ma douleur et replace tout par ce qui vient de ta vérité et de ta valeur. Prends mes peurs qui paralysent mes matins depuis longtemps. Prends mes doutes qui empoisonnent mes nuits de questions. Prends mes angoisses qui volent mes plus belles saisons et transforme tout ça en confiance, en paix, en abondance. Douce transformation entre les mains du Créateur. Douce révélation de qui je suis dans ton cœur. Tu sculptes chaque partie, même celle que je cache, avec amour infini. Tu traces ton image en moi. Romains chapitre 12 verset 2. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Père, ce soir, je ne veux plus ressembler au monde. Je ne veux plus être façonné par ce que je vois autour de moi. Je veux ressembler à toi, seulement à toi, rien qu'à toi. Renouvelle mon esprit, renouvelle mes désirs profonds. Renouvelle jusqu'à la façon dont je respire. Renouvelle jusqu'à la façon dont j'aime. Que chaque souffle soit ton souffle, que chaque pas soit ton pas, que chaque pensée soit filtrée par ta présence. Douce transformation. Je t'en supplie, Père, je t'en supplie. Celui qui a commencé en vous cette bonne œuvre la poursuivra jusqu'au jour de Jésus-Christ. Il ne s'arrêtera pas. Il ne s'arrêtera pas. Transforme-moi, refais-moi comme l'argile, entre tes mains, entre tes mains.
suis à toi, je suis à toi, Père. Transforme-moi, transforme-moi. Tu te sens bloqué? Fatigué spirituellement? Des problèmes qui se répètent sans explication? Ce n'est pas un hasard. C'est un combat spirituel. Et tu peux le gagner. Avec ce pack exclusif, 3 e-books puissants, plus 30 audios de prière et des chansons gospel d'adoration. Ton arsenal complet pour briser les blocages, protéger ta famille et reprendre autorité sur ta vie. Téléchargement immédiat, résultat réel. Et aujourd'hui seulement, 3 pour le prix d'un N. Nous sommes en promotion. Ne reste pas bloqué. Décide maintenant. Clique, télécharge et transforme ta vie. Ta victoire commence ce soir. Le lien se trouve en commentaire. Visite notre boutique. Sois béni. Seigneur, je suis sur la roue de ta grâce qui tourne lentement. Et je ne résiste plus ce soir, je ne résiste plus à tes mains. Fais ce que tu veux, je suis là. Sur la roue de ta grâce infinie, je pose toute ma vie. Fragile comme la terre mouillée avant d'être cuite au four. Tu tiens la forme avec soin, tu tiens chaque pli avec envie. Tu n'abandonnes jamais ce que tu as commencé un beau jour. Je sentais tes mains expertes monter le long de mes flancs douloureux. Relever doucement ce qui était tombé tout au fond de moi. Réparer les failles profondes, lisser les fentes silencieuses. Cette patience qui jamais ne se fatigue et jamais ne se plaint de moi. Tu as vu en moi ce que personne d'autre n'avait vu avant. Tu as vu une forme belle dans ce qui semblait informe et laid. Tu as pris le temps de travailler depuis le début jusqu'en avant. Et tu n'as pas lâché même quand la terre résistait et se déplaçait. Je me souviens du moment où j'ai arrêté de combattre tes mains. Je me souviens du moment où j'ai dit oui à ton travail sur moi. Ce n'était pas facile, ce n'était pas sans douleur ni sans chemin. Mais c'était le plus beau moment de ma vie, de me rendre à toi. Chaque tour de roue m'approche un peu plus de toi. Chaque légère pression de ta main me définit davantage. Je ne suis pas encore ce que je dois être, je le vois. Mais je suis déjà ce que tu as promis sur chaque page. Tu vois la fin depuis le début, tu vois le vase fini, tu vois la beauté dans la boue, tu vois la lumière dans le noir. Tu n'es pas découragé par ce que je suis aujourd'hui, car
arrive parfois que la terre résiste à la belle forme, que les mains du potier rencontrent trop de cailloux durs. Mais tu sais comment enlever tout ce qui déforme et endorme. Tu sais ce qui doit partir pour que je sois pur. J'ai résisté si longtemps à l'œuvre de ta grâce en moi. J'ai gardé des morceaux de ma vie que tu voulais vraiment prendre. Mais ce soir j'ouvre mes mains tremblantes dans cet espace de foi. Je te donne tout ce que je voulais encore défendre. J'ai gardé mes blessures comme si elles me définissaient. J'ai gardé mes habitudes comme si elles me protégeaient. J'ai gardé mes peurs comme si elles me rassuraient. Mais ce soir je te donne tout et je m'abandonne et je sais. Prends mes années de résistance et transforme-les en témoignages. Prends mes années de doute et transforme-les en foi profonde. Prends tout ce que j'ai retenu et fais-en quelque chose de sage. Fais de ma vie une histoire qui parle de toi dans ce monde. De moi, oh Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Tu vois tout ce que je cache en moi, même ce que je ne me dis pas à moi-même dans le silence. Tu vois les recoins que personne ne visite jamais, et tu m'aimes quand même avec cette même intensité. Tu travailles quand même sur cette argile imparfaite, sur la roue, sur la roue, sur la roue de ta grâce. Je m'abandonne complètement à toi, je m'abandonne. Malheur à celui qui conteste avec son créateur. L'argile dit-elle au potier, que fais-tu? L'argile se laisse façonner. L'argile fais confiance aux mains qui la tiennent. Sur la roue de tes mains je suis la terre qui veut devenir lumière. Sur la roue de ta voix je vis l'argile qui se souvient de sa prière. Seigneur, Père, façonne-moi, façonne-moi sur la roue de ton amour, sur la roue de ton amour, sur la roue de ta grâce. Je reste